Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Diriya. Toi iín de asé embassy kár luwa bad de mosós táibo bái, ítarattún hokkán mosós asé. Ekkán de asé embassy card hoó de yían añára noloiyum de zaniyum. Hár uggwá Ruáingga elake nogoríbo de zaniyum. Zani baade ítara de asé embassy card ore engori bola zori der de kiyólla hoilé. Añáráre bola zori dito sailé añára ekka ekka duñriyum, tará baijjaibo. Mosós, arekkán mosós de asé, tará ehón duniyaire de asé, hoi no farer, iín tará mowang goille de, hoi no farer. Kiyólla hoilé tará mowang goille de óile edún manúic ke óito, tuáñra hoçé gila, tuáñra de asé endilla sairó thakottú gírai diyó, gírai di bade edún manúic ke tará mowang goli faijje, héndilla zuar sól goríbo buli, tará de asé age duniyare añára, tará de asé añára decór honó kisime card di, hé hoiyére muk dahái falla, yakkán gorór buli buzir policy. Toi arekkán de asé mani tará de asé añára ehón, añárar de asé kanunor bútore táile añárar mal dónore, zaga zobinore, goru sóolore, duandarare bola zori hañrí loi no farer. Kiyólla hoilé kanunor hélaf óibo de tolla. Toi alolu añárar embassy card zodi dóra bai farer hén hoilé, toi embassy card or maze asé wa. Hondilla asé hén hoilé maldón zura no faribó, kiyólla bidecóttu goillé goi, tará añáráre toittarore táite diyé, héndilla aibó, toittarore táite de diyé tará decór bútore honókkanor malek ói no faribó, yakkán. Toi hé hísabe tará de asé añárar híyanore de asé uaine hañrí loi fella, tará tharinda kolor loiyaré di fella. Añára zaga zobin gudá hañrí duan dara inore. Ar añárattu goilto mon táile tará Mogore de asé kobil dóri Saudi Arabot dil gorá foribó. Toi yíanore de asé añára hín loile tará alolu ói zar goi. Hétolla yían olla buli bola zori gorér. Hár uggwá añárar Ruáingga bái endúttun uciyar táa foribó. Kúb maribó, dóribó, céçaibó. Añárattu céçaile céçouk, dóille dórouk, maille marouk. Añárattu hái de eré de asé hár uggwá Ruáingga báiyottún no lowa foribó. Asé loiyé de óile añára yíanore sóiyi buzí táite dibó, engo eré loiyé de óile añáráre ódode age ki goijjíl yá héttor bicí goríbo, híyan óile añárattu juab nái, di fella híyan loile, híyan loibare, loiyaré zodi maddór gorédde óile añárattu bilkúl de asé honíkkare bisar di fella yá nái, honíkkare buzái fella yá nái, kiyólla nizor gán nize kobul gorí loi de endilla óibo de. Te hétolla báiyain, hár uggwá Ruáingga báiyaindóre hoóidde riya, onora zeddúr faro eddúr no loiyó. Maribó diri marouk, dóribó diri dórouk. Toi añára óli noóli maribó, óli noóli dóribó. Toi hé hísabe añára noloiyaré dórar nan mazé de asé duniyai dekíbo. Yían noloidde tolla maijjé engobó. Toi uattó mazé añára duniyai hoói no faribó. Duniyai de asé decítte honó uggwá maincé hoói no faribó. Toi tuáñra yían zottó loiyó, tuáñra hé decítta no, hé decítta no de hísabe tuáñra héçe táite táile tará tuáñra zaga dibó né no dibó, tuáñrattú bordac gorá foribó, híkka hoói juab diba laibo. Toi eddúr tudda tará de asé honókkan decór hókumote tará norom gorí no fare, híyattu ma añára no faribó. Bazi ókkol háili loileyó moijjí, no loileyó moijjí. Allar ore hóla, añára de asé bekkúne buzí saiyóre no lonnán cúndor óibo buli buzóm ar. Onora mottú aró bicí buzíba, onora yó kanunore endilla lela gorí soó. Beca beci Bormar kanun ókkol onora lela gorí sai faribá, héçe lonnán ma faida nái. Kiyólla héçe koumor namor mazé de asé ítara háli rakíbo, tará yíanore zeikká mone óikke rakí faribó. Toi héçe honó añára no lekíyum, ítarar koume lekíbo, ítara zeilla mone óilla lekí faribó. Yíanore añára zodi báfi sinti no saiyóre zodi añára loidde óile añára boro fol aibó. Hétolla mane añárar lal asé hotá no solibó. Ehónor thaimor mazé tará zodi bola zori dóre, guli dóri dóre óile, hétolla mane hotá ekkán niyoli aibó. Onora sofor goró, onora yíanore lóma loi fella de asé razi robbor no óiba. Onora zeddúr faro, saá duanot faro, duanot faro, áñçat faro, no buzí de ítare buz do. Kiyólla hoilé añárar koume hái loi no faillé, soli firi no faillé, añárar koumottú demak firi zagói. Demak firi zagói de hétolla buli, añárattún de asé nizor zindigittú aró fet bicí mojbur ói zagói. Hétolla fetoré muúntu diyére ar no goijjúm. Añára de asé zindigiré muúntu diyére mabela yíanoré fáisala goríyum. Hár mikká fetoré muúntu di no faré, fáisala gorí no faré fetoré yíanoré diyére. Toi rizikor malek Allah. Añárattú honó kudurot nái. Añára loilé Allaye hábaibo, no loilé Allaye hábaibo. Añára Añára hái loi no fari no, yián zodi loidde óile, abbi háito no dibo añárare. Toi onora bekkúne mottor beci buziba. Toi hétolla buli mui onorar homodde, mor Rohingya bái endor homodde, onora zeddúr faro eddúr boro boro elomdar ókkol loi mocuwara loiyaré onora dase buz biyassa goró. Thaim híba aigiyói. Loiyum falla no loiyum falla, ibá hono báfibar thaim no. Loile faida hoddúr asé de, no loile faida hoddúr asé de, ibá báfibar thaim. Toi yián cúndor óibo buli buzaibo. Assalamu alaikum warahmatullah. စစ်တွေမြို့အထိ ချီတက်ဆန္ဒပြသွားမယ်လို့လည်း ပါရှိပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ်အတွင်းက နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးလုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး ရခိုင်ပြည်နယ်လွှတ်တော်က ဖွဲ့စည်းတာဝန်ပေးထားတဲ့ နိုင်ငံသားများ၏ မူလအခွင့်အရေးနဲ့ အထူးကြားနာစုံစမ်းရေးလုပ်ငန်းအဖွဲ့က မနက်ဖြန် သွားရောက်လေ့လာမယ်လို့လည်း သိရပါတယ်ရှင်။ လုပ်ပြီးမလို့ သူတို့က ပထမခြေလှမ်းပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုမှ အခု တင်ပြချလို့မရဘူး။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့တော့ ဒီကော်မရှင်ကနေ ဘာတွေမျှော်လင့်ထားလဲ။ ကျွန်တော်တို့ ဆုံးရှုံးသွားတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာကြီး ethnic ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး၊ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာဆိုတာ ဒီနိုင်ငံမှာ တိုင်းရင်းသားပါ။ နိုင်ငံခြားသားမဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ right ကို သူတို့ အမှန်တရားအပေါ်မှာ ဖော်ထုတ်ပေးမယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့တော့ ဒီကော်မရှင်အပေါ်မှာရော ဘယ်လောက်ထိ ယုံကြည်မှုရှိပါလဲ။ အများကြီး အများကြီး ယုံကြည်ပါတယ်။ 100 မှာ 100။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ သူတို့က အခု ကျွန်တော်တို့ ခေါင်းဆောင်မှာ ခဏလေး၊ အခု ကော်မရှင်ခေါင်းဆောင်မှာကျတော့ လူမည်း ဖိနှိပ်မှုဘဝကနေ သူတို့ ထွက်လာတဲ့ ခေါင်းဆောင်ကြီးတယောက်၊ အမှန်တရားဆိုတာ သူတို့စိတ်ထဲမှာရှိတယ်၊ သူတို့မျက်စိမှာရှိတယ်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ အဲ့လိုမြင်တယ်။ ဟုတ်၊ နာမည်လေးတစ်ချက်လောက်ပါ။ ကျွန်တော်နာမည်ပါလား။ ကျွန်တော်နာမည် ရိုဟင်ဂျာကျော်သူပါ။ ကျော်သူနော်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ရိုဟင်ဂျာကျော်သူပါနော်။ ဟိုဟာ ရိုဟင်ဂျာနာမည်တစ်ချက်လောက်။ ရိုဟင်ဂျာနာမည်ကျတော့ ရိုဟင်ဂျာ အဘူဘကာ ဆစ်ဒီး။ မဟုတ် မဟုတ်၊ အဘူကနေ တစ်ချက်ပြောပေးပါ။ ကျမ ရိုဟင်ဂျာ ကျမသိတယ်။ အဘူပါလဲ။ အဘူကာ ဆစ်ဒီး။ ကိုဆစ်ဒီး။ ဟုတ်ကဲ့။ အသက်ဘယ်လောက်လဲ။ အသက် 33 နှစ်။ ဟုတ်ပါပြီ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ရှုခရီယာ။